Apapa iniyo makwera iti pali wina akubhakira kuti ayi misonkho iyi ndithu yes kuyena kukwera ndithu misonkho iyi kuti makamaka ndalama zozigwira ntchito muzofunikiraso. Wina akuti ayi misonkhoyo ayi mpakana pa betting makuti ndiyeno aliyense ali ndi kulongosola kwake. Anthu awiri onsewa ndi ma tiktokers. Iniyo makwera kuti apa makwera itiyo ngati dziko tili pa mavuto akulu chifukwa anthu amene tinasankha ngati andale otithandiza kupanga zisankho kuti tiyendese bwanji dzikoli ambiriwo amayankhula zinthu zoti zitisangalatse koma osati zitithandize. Nkhani ya misonkho iyi ndikuva ena akuyankhula ayi misonkhoyo musakweze muphinja malo osauka nyanyanyanya. Guys, choti tidziwe nchoyamba kunena number 1 ngati kuli dziko limene anthu sapereka misonkho ndi kumalawa. And economy yathu is a fake economy. A fake economy ndi economy yabodza. Chifukwa choti ino mnambo mwazipusaponera kuti mankhwala anzipatala matala onse awa mafuta kodi anthu oti 80% zochitika zawo ndi ulimi umene amapangira sopa windo nsonkho amesa kuti auzembe authawe lisiti kukana kodi zikutheka bwanji ndalama zo zikuchokera kuti. And just awawa magayizi achokapo achina chabwera ndi azinzake analowa mzimu wopanga impress anthu to a point yoti ngongole za dziko zinachoka pa below 10 trillion kukhala double. Ino kumaona ngati zinthu dziko likuyenda pati dziko likuyendera makatapira dziko la makatapira lokaloka. We cannot develop. Ndiye ineyo guys ndikuuzeni unena kuti izizi asakupangeni insight wandale wina aliyese kuonesani ngati afuna akuphinjira palibe chimene chachitikaso because atanena kuti dziko lino liziyendera dutoli ya misankho. I'm telling you misonkho mukhoza kuiona yeniyeni. Dziko linoli amalawi tiye tikonde dziko lathu, tiye tizipereka misonkho, tiye tiyesetse kuti chuma cha mdziko munomo chikuoneka ndi ntchito yake kuti ikugwira. Otherwise akapanda otolera misonkho ndiye muti ndalama akazitenge kuti iweyo yakoyo mankhwala kumene iwo makondopita chipatala chaboma ungokuyika pa line wanawa kodi iweyo mankhwala amene ukatengawo akulira ndalama yake iti. Anthu tini ma business apa akati mabiuta kapo ngati misonkho yake makhala za backdoor ompatsa traffic pansewu watiso suma kafika som system. So ambiriwa ndi anthu oti economics samayidziwa, ambiriwa ndi anthu oti governance sakuidziwa. Anangochita mwayi kuti munawakonda nkuwavotera koma si anthu oti mungakhale pasi ndi kumamvera alibe chokamba chenicheni. So I'm telling you guys mataxi onda amenewo lemekezani misonkho munyengo ino imene dziko lino likuma ndizovuta musalole dziko lino lipitirize kumangonjeza zingongoli ndiye chitukuko sichingachitike. So sabusitsika kuti misonkho yako yakwa misonkho anthu amapereka misonkho kuti maiko otukukawa apa ku stock market anaika kwa misonkho mwaima muti ayendetse ndalama akazitenge kuti. Inetu ninkadabwa kuti anthuwa mboma alowa kumene koma mikwiyo iyi bwanji mmalomo ozisangalala kuti chinthu achiphula ichi koma mikwiyo iyi okhangatinso akakamizidwa kukhala mboma mikwiyo ake iyi bwanji. Ine apa nazindikira boma lili m'manja mwa anthu osewera avieta, lili m'manja mwa anthu anjuga betting mpaketu vaika msonkho pa betting pa avieta pachi msonkho pwi mokuti iweyi ukawina boma lawina nawo kakapanga flu awe boma laluza nawo umalimbikira kuti muyendetse boma bwino. Ino tangoganizani kasalale konyenyeka kamphunzitsi, kasalale kodukaduka kamsilikali, kasalale kobwindika kopindika kawa polisi vatena koso kuti akuti kuli bukwe za masalale nditi masalale roso tikhale tonyenyeka choncho ozilipira somochedwa kuli tumavuto mubwinyizika osati masebera anthu ino. Taonani soda siletu pomwepo vanthu alenti munkatasa osafuna umanga manyumba ulendo unakuikira ni msonkho ku manyumba alentiko. Musaganize kuti msonkho uja ozilipira malandilodi uja ozilipira di malandilodi muzilipira ndinuyo matenanti muzilipira dinu tele munthu wazelu akuyenera umanga nyumba yake kumakhala zapalentizi ndi kukhala unyapulika. Ngati mumalipira nyumba yanu 50,000 ziwani kuti ulendo uno muzilipira 800 apo ponde muzidziwe. Sizija zomane kuti secondary khala ya ulere suti khala ya ulere fizi izichoka kumeneko koma soya kwana nthawi
yokuti Malawi sukulu ziphunzitsa mbuli zipanga produce mbuli. Paja muzidza kuti mboma la DPP limadana maphunziro odachotsa JCE paja certificate ya JCE odachotsa ndi musayiwale ayi ini chomwecho chilipo tumawo chophwasula maphunziro. Musaganize kuti secondary za ulelezo ono ake omene oli mboma la Mkutukula moyo ziphunzira nawo ayi iwo bawo anaoziphunzira sukulu zabwino kunja ma private odulawo. Inu ndine amene tizilipira msonkho wa Aviator amene muzilipira msonkho wa Parenti. Iwe mphunzitsi amene umaphunzitsa kale mbuli za ku primary mbuli za ku secondary zimene ufuna zitulutsa niwe uzilipira fiziyo. Izi zimene amalawa adazitana adazifuna komanso wonjezapo panena to kuti kuli bule mbana ntchito sizija zonse kuti tidzalembanso ntchito anthu iwe hala zimenezo. Iweyo ngati ufuna uthandiza boma lako ingokhala mfoni upange download betting basi ndikuti bomo zilithandiza.